nad tahavad, et me tuleks Tahata ka kodu seda. juurde. Lähme home. Ma tahan ikkagi nagu veel nagu ühte paari. Ma ei kujuta ette, kus need saada võib. Aga, nagu. Ja ma tean, kus neid saada. Me võime teha questi. Nagu minna. Ja meil on vaja praegu hobuseid. Oota. Me ei kutsuta sinna maja juurde tagasi muidu. Ei läheks. Ei ole, näe, me peame leidma kevi. Lähme hobused otsime. Aga ta tahab anda meile hobuse, eegi. Pole üldse huvitav küll, aga. Kuled. Kus sa oled nüüd? See on, ma olen kodu juures see. Mäe otsas. Isa pani mulle ühe kirstu. Oota, mis seal on? Ma ei tea. Müüge maha või alustage farmi. Ah. Potatod, ma arvan pigem ime maha. Võtab. Miks meil nii palju asju antakse? Ma ei tea, aga... minu pärast. Lähme otsime, mingi kuradi obesed omale. Otsime obesed. Hobesed. Mis leeb obused? Mingi... Ma ei tea, ma võin tegelikult flagis otsime. Ei, lähme otsime, nagu inimesed ikka. No ma juba lendun. Vemp jälle korraldab midagi. Ma leidsin unustar... Alol, siin on lihtsalt diamond ore keset platsi. Sain kolm diamondit sellest. Kus kohas sa oled? Lendasin, noh. Taha suga rääkida. Fine, jah. Fine. Hobused on või kordi... Ikka ainult luugerad. Äkki see ongi nagu selle põhimõttega, et igal vennal ei oleks mingi hobused, oota. Siin on nii palju hobused, aga kõik on luukerega. Ma leidsin mingi venna chesti. Lukkus kurad. Tahtsin ära griifida. Oh, MV. Ühel vennal on haigelt ilus kohti ehitatud. Epe. Ta on kodus praegu, ei ole ka. Tulen. Ole võigel. Ma spawnin, või ma lähen ta maja otsa, siis sa saad siit all hüppata. Siin on mingi haige cancer, see moonlight tahab siia nagu... Nagu vaata. Meie maja juurde tulla. Vaata. Olen vaata. Ma olen siin. Edu välja saab. Jaan! Sa kriifisid mind. Hea bait, eks. Okei, saada teppe. Siin ei ole mitte kuskil hobuseid, nagu ma ei tea. Oh, oota. Ai, see on piikon, kurat. Oota, ma spawnin siin mingi venna kaktuse farmi otsa, siis hüppasid alla. Spawnid mida otsa kaktuse otsa? Ei, spawn. See on kaktuse farm või? No siin on üks. Ossa issan juba. Jep. Päris reits kaktuse farm. Jaa. Hüppasid alla kuhugi. Kuhu poole? Ei tea. Kuhu poole hobused jäävad? Vette, pahvi. Oh, siin ongi hobused, lol, tõsi! On küll, jah! Ja, lenda. Tulen! Oh my god, võtsime leiame hobused. Vette, ma võtan selle täpilise endale. See on minu. Täpilise. Hakkab vastu. Õrr. Mul ka. What the fuck? Kuhu hobused on IRL päris rasked. IRL. Ma sain peale. Ja läksid maha. Ja ta ise lükkab siin maha. Mis asja sa teed oma hobusega tuli? Ma ei ole kindel. Ja ahistada. Kohe vist. Kuidas ta mind armastama hakkab? Lihtsalt lähete peale, kui nii tuleb nagu südamed. Äkki kui ma talle süüa annan? Tule, see on eesel ju. Huvitav, kas ta kana sööb? Su selja taga on eesel. Ei ole. Näe, mul tulid. Hopsti. Ja näe, mul on hobune olemas. Jaan! Jaa. Laus. Aga mingi nendest saab ka. Sa saad teha nagu liishi põhimõtteliselt. Jaa, ma tean. Ma sain. Hea töömees. Lähme nüüd. Ma ei kujuta ette, kus pool kodu on, aga... Äkki ma saan hobusega koos lennata. Ei saa kusjuures. Ma näen viskan galoppi. Ja me teeme nüüd cuti ja me tuleme siis tagasi, kui me oleme kodus. Okei, meil on anvilid. Sa juba tegid anvilid? Ei teinud. Küsis ikkas ma tegin.
see. Jah, ma juba teen. Nii palju kana hääli. Kum paneme selle? Paneme... Fuck raisk. siia. Tegema pean. Läga. Nüüd te peate jätma kommentaaridesse hobuste nimed. Kevin, ära veel te, ära veel riinimesed. Las nad vaatajad valivad. Meie maja põleb. Vassa raisk. Valige minu hobusele nimi ja Kevini hobusele nimi. Nad võiks nagu... Mingi vemp üritab põlema panna meie maja. Vemp vä? Kuule sina seal! Kei sina? Ja või siis lihtsalt kuule türa peab. Praegu võiks lihtsalt factions olla nagu maks nii õnnelik. Mis griefid? Sulle tuli donationeid. Mist palju? Ei, mu PayPal oli ikka nullis. Siin on horse egg. See kuradi... Ossa raisk. Just see nii kiiresti lasi. Kas sa... Sa saad seda chest avada? Ei. Ma ka mitte. Samad püksid. See vend ei saa aru just. See vend võiks nüüd teha midagi. Noh, mine vittu siis. Mis seal oli? Mingi... Need toob sulle nüüd raudsid. Red 2 asjad see. Kui rikas sa saad olla, et nagu üksid asju omades? Ma ei tea. Ja üks hetk olen ma kõige rikkam ever. Me peaksime kaktuse farmiga tegema, sellega saab suht head plekki teha. Kes see helvis peksab mind? Kevin. Mingil vennal on draakoni pea, nagu literali pea. Kus kohas? Ah, nii ära. Enne pea. Ütles siin elmi 10 moob enne. Issand jumal. Kas keegi spamnib neid siia või? Ei tea, ma saan lihtsalt õhus chillida, mul saavi. Kevin, ma arvan, et me peaks episode ära lõpetama. Peaks või? Jah. Peaks vist küll sellepärast, et läheb asi natukene... Jah. Zombiseks. Jah. Väga tegus episood tuli. Väga tegus. Jah. Saime oma hobused kätte, hobustele tahaks nimesid. Jah. Ja siis järgmises episoodis ma arvan, et ehitame hobustele mingi suguse koha, kus olla ja siis... Ma arvan, et see farmid peame tegema. Jah, farme võib ka teha, jah. Aga kõigepealt teeme need asjad enne. Kõiki on. Lõpetame ära nende. Ütlejad aega. Nägemini. Ja päeva küsimus oli see, et kas teil maitsvad sokid, et palun vastake. Jätke nimede soovitusega. Kui teile meeldib mõni nimi, siis pange sellel nagu thumbs up ja siis me nagu valime selle järgi. Jah. Head aega. Ütle kõvem, nii sa teem punkt kuulda. Jõrr. Head aega.